Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pa 11 May 2025 tinakosa msonkhano wathu kukapanga kuntchisi umene tinakonzekera kwa kanthawi ndithu. Tinanyamuka kupita kuntchisi nthawi yabwinobwino ine chama past 1 timafika kuntchisi around 3:30. Tinapanga msonkhano wathu wabwinobwino. Msonkhano unatha around 4:30 timanyamuka kuntchisi kuti tizibwerera ku Lilongwe. Koma tili pakati pakuti tizikonzekera tizibwerera, tinadzemba kulandira malipoti onena kuti akukonzekerani pamponera afuna kupangani chipongwe. Ndiye ife sinachedwe tinakhala pansi ndi Deal of Youth ona Mujisale ndikuti pange verify information amene ngati alolondola. Ndiye tinapanga verify kupeza zinthu zolondoladi. Tinafika tinayo kudziwitsa a police abanchisi office in charge TS Jumbudzo. Tinayimbira phone and iwo sanapanga so confirm kuti ndizona adi zimenezo na face level zomwezo kuti afuna kupangani chipongwe pamponera ndipo anthu achinga njira zonse. Ndiye tinafunsa chochita, analuza musanyamuke kaye mudikirire. Tinadikira pa Pima filling station kwa almost 2 hours kuti atipatse direction kuti tende bwanji. Poona kuti tinali ndi masapota ambiri ena amene ayende nawo especially azimayi amene amatitsatira kuchoka ku Lilongwe. Komanso azibambo ena amene amatiperekeza poona kuti anthu amene ngapwereketse. Ndiye tinalonda chabwino tidikire apolisi. Ndi apolisi aja tayankhula mafoni aja anapeza kuti anatiyankha kumponera kunena kuti kumene kuli bwino, zonse zili bwino titha kunyamuka. Koma tili flozi nyamukanso anazembaso phone kuti yayi musanyamuke panopa anthu aja achinga magalimoto komanso amaphunya magalimoto amene akudutsa musewumo komanso amanga madubuloko akuthenso matayala. Tili pakati pa zimenezo kunadzabweso mafoni ndikunena kuti pabwera anthu afuti pamponerapo musamale. Ndi phone imeneyo inabwera kudzera mwa National Deal of Youth amene ali Anoma Mujisale. Ndiye tinagwirizananso kuti apa nkufunika apolisi atiperekeze. Titabwereranso kwa Jumbudzo amene ali office in charge abanchisi. Iwo anaona chabwino kuti atipatse police escort, koma atafunsa mabwana awo kwera 30 anawuza kuti palibe chifukwa pasani police escort. Tapatsa escort ngati ndani iwowo amene waende olo asinthe njira ina akazungulire chakumalomo kuwatukira kwa Santhe kupita ku Lilongwe. Ndiye tinagwirizana kuti ifeyo Malawi ndi wathu ife nyamuke tizipita ku Lilongwe tidusanse omwewo tione kuti chikendi chani. Ndiye National Youth Director anazembaso phone ku area 30 kwa Deal of Side Madam Jesse Nyolongo amene nawo sanafufuza anatsikimizira kunena kuti china chilichonse chili bwino ndipo ife tinyamuke. Tinanyamuka kumapita ku Lilongwe kudutsa msewu umenewo wochoka pantchisi ukafika mponera watala waukulu. Tikuyandikira pa bridge ya mponera anadzatimitsa anyamata ena kuti mukupita kuti bwino anthu akonzekera ndi wamangani chipongwe. Tinayimali konvo yonse ndikukambirana tiyayimbe sufuna polisi anena kuti yayi zonse menepo zili bwino dutsani. Ife tinyamuka poona kuti apolisi alitsikimizira kuti china chonse chili bwino. Titango oloka bridge kuti tizifuna trading ya mponera pamene adzemba kuona miyala kuti amba kutigenda chigulu pakubwera tikufuna zifika chapakati pa mponera chapa mashop. Ndi pamene adzemba kuti pakati pa magalimoto athu amene anali mbuyo pang'ono kunadzalira sound za futi. Mmene timadzachewuka
kupeza kuti galimoto imodzi yapita kutchire ndipo yayamba kuyaka. Tinadzayima tonse pa msewu paja ndikuyamba kuona kuti chikani chani. Tinadzapata saundi za futi zikulirabe, ndiye mwayisomo cha Mulungu tinadzaona kuti Honorable Dale of Youth nawonso analinso I think ndi futi yawo pamene anadzaliza kupeza anthu yanawathawa. Ndipo madzetuka mawu kuti anthu akonzeka nawonso ali ndi futi. Anthu anathawa kuyamba kulowa mtchire. Kenaka ife tinamene paja kuyamba kuyang'ana galimoto ija kuti mwina tiyese kuzimitsa zimene sizinatheke mpaka galimoto ya Toyota Quantum ya nyuwani imene inapsira omwepo chifukwa choti anayombera pa tanki ndi kuyaka. Tinaona ndi chanzeru kuti tikapanga ripoti ku polisi chifukwa polisiyo anatifotokozera kuti zonse zili bwino. Tinanyamuka kuti tikapanga ripoti ku polisi. Titafika pa mponera polisi tinakumana ndi AOC ama mponera polisi, ndipo tinafunsa kuti mali zonse zili bwino chifukwa chani takumana ndizi. Ananena kunena kuti yayi ife sitimadziwa, koma kafukufuku anatiwauza mponera kuti iwo AOC amponera polisi anauza anthu atseke mashopu chama 5 o'clock. Mwatsoka ilo magetsinso pamene pamponerapo panali mdima kwambiri. Ndiye tinadabwa kuti ngati iwo amadzionera kuti samadziwa china chilichonse komanso pali bwino, chifukwa chani amakauza anthu kuti atseke mashopu 5 o'clock. Tinafuna kuti tipese statement tili konkuja kunazabwera tsopano zigawenga zimene timazithawa kuja kuyamba kugenda mene paja kuyamba fa kutimenya. Ife tinathawira mkati mwa polisi. Kenaka tinayamba kuthawa kunyamula magalimoto athu, anthu aja anaphwanya polisi ndikuyamba kumenya ndi apolisi. Zigawenga zija ife tinasintha njira kuona kuti pano wambika nkhondo ngati anthu apophwanya office ambomenya polisi satikhudze pamene nawonso apolisi amambototsa magalimoto awo ndi ifenso limodzi ndimathawa limodzi kusintha njira. Titasintha njira kudutsa kwina tinapeso mene kosa amanga soli block. Mwamwayi tinathamangitsa anthu aja ndikugwirapo mmodzi amene tinakampanga handover ku Longo polisi. Mwachidule ndimene ayendera, koma izi sikoyamba kuchitika Central Region nkhani ngati zimenezi za ngozi zonchozo. Ndikumbukira kuti pambowe panachitikanso nkhani ngati zomwezi pambowe filling station zimene anthu a DPP ankafuna kuti apange dipiti wawo ayende pa redi yawo ya chilungamo komanso ya chikondi yosafuna kulimbana ndi anthu. Kunapeza kunabwera zigawenga za zikwanja zimene zakhala zikutema anthu mulilongwe komanso amene akhamalephesa anthu afuna panga mademo anyamata a Malawi Congress Party. Anthu aja anajambulidwa zithuzi ndipo pena paliponse anthu odziwika, anthu kapanga ripoti ku polisi mpaka tsiku la lero anyamata a chipani cha DPP analusanso magalimoto awo ndalama za nkhani chifukwa cha anthu ankhanza anyamata ochoka ku Malawi Congress Party. Palibe chimachitika mpaka tsiku la lero tikunena pano, palibe anthu amene amangidwa. Nkhani zimenezo sidziwa kuti zandi mwantundu wanji. Kuongezerapo palinso nkhani yonse imene sanachitikanso ku nyumba ya malamulo imene ma MP athu anali ku parliament anapangidwanso chipongwe ndi zigawenga zomwe zija. Mpaka tsiku la lero palibe chimene chachitika, tingopeza pamangidwa chipongwe ife anthu a DPP. Funso nkumati kodi anthu ife tikhala moyo umenewo wozikhala menyedwa nthawi ndi nthawi? Kodi chipanichi kodi ndi dzikoli ndile musipi lokha amalawi ife silikhudza? Kodi ifeyo tinene kuti tizikhala moyo othawathawawo? Kodi nanga anyamata nathu ife achipani amene pamanga control kuti musamange nkhondo monga Professor Arthur Muthatha president athu amatiphunzitsa kuti zikhala anthu achikondi komanso anthu amtendere tisamange chipongwe anthu mmene akupangira anthuwa achimache MCP tidzakhala njo mpaka liti amene akulepheretsa kuti anthu asamapange misonkhano yawo ndipanga zinthu zina. Komanso ndimafuna yankhulenso kuongeza menepo kuti zimenezi zikudza komanso ndikutsikimiza kuti zikuchoka kwa anthu a MCP. Mwachitsanzo masiku apitawa mayiko apitawa ona bwachi mwendo banda ankapangisa msonkhano kusalima umene anayankhula poyera pa msonkhano ndio maklipa amene alipo kunena kuti kuno kabwera anthu a DPP musamvere akamabwera njinga zawo za moto zomapanga boom boom boom
ameneyo musamvere, ndipo amene akuona ngati akuyenda mmwamba kumene ndayenda pansi ndipo zimenezo asiya. Ndiye nkuona kuti after adankhoza chimwendo ife longa nsonkhano ku chisi tikopangidwa chipongwe Pamponera zikutsikimiza ndi mawu amene ayankhula chimwendo kunena kuti ife tikuyenda mmwamba ndipo atipanga chipongwe. Komanso kuonjezerapo achimwendo sayankhula mobisa, amayankhula ndithu kunena kuti ife DPP athanafe. Kuonjezerapo achimwendo akhala akunena mafumu a Central Region achichewa amene akhala apita ku State House kumene akhala makamba zosiyanasiyana ndi mafumu. Koma ndingoyankhula nkhani pang'ono yatake yomweyo imene akhala amayankhula ndi mafumu a Central Region kumawuza kunena kuti pano abwera kamwana kachinyamata kachichewa kamene kafuna kugawa mtundu wachichewa, musakamvere kameneko kakuti kakudedza ife thanako ndipo kalibe mtunda. Zimenezi achimwendo atautsimiza lilipo tsiku limene mafumu akudedza amene anatifotokozera panalinso Honorable Chinkhondo MP wakudedza ngati adafuna umboni umene ulipo, ndi mafumu onso alilere kuti athamanga kwa front ndipo anawa yankhonena kuti ngati mwalephera ndi dziko ndi bwino musamanga atake anthu, munthu ena aliyense ali ndi ufulu osankha chimene akufuna. Ndipo mawu amenewo anayankhidwa kuchoka kwa mafumu a Central Region achichewa. Ndithokoze kwambiri mafumu a Central Region amene akuzindikira kunena kuti zinthu zikone muno Malawi noti ife ya mafumu kamene ife ya chipa cha DPP koma chifukwa cha iwo okhawa kuti alephera kuyendetsa dziko. Ndimafunanso kuti ndiyankhulenso pang'ono nkhani ya ataki imene kuchitika muno Malawi, nkhani pang'ono ngati ngakhale sikukhudzana komabe ndifotokoza. Kuno tinafika ndi abusa a CCP Ankhoma Synod anazabwera kuno ku Page House anafuna nthawi itali kwambiri kuti afuna acheze ndi Professor Arthur Mutharika, ndipo tinapanga msonkhano kuno zinachitika. Chomvetsa chisoni anayamba kupanga ataki kuti ena sanazibusa, ndi mafano kumanga kalifai kuti anthu amene samene ngazibusa anali madriver komanso conductor amene mwina sanavale mwabusamo, koma anasankha kufuna kunyazitsa mwambo umene ali kuno golo khalo lopanga ataki ife anthu a Central Region. Ndi mafano ndinene kunena kuti azibusa amene angasazibusa CCP tikunena pano awapanga samuni kufuna kuti awachotse mipingo, anali na discipline committee ambirimbiri more than 50. Komanso ngati kunama zimenezi anditsutse. Ndi mawu amenewa a president ndithokoza kwambiri kuti munapasa nthawi imeneyi kuti ndithofotokoza za nkhani imene inachitika ku Central Region, komanso ngati zimene zikuchitika muno Malawi zosiyanasiyana. Ndinene kuti ndisemene pakwinako awonjezera youth director Norman Gisale zomwe kwambiri. Bambo Gisale tisanafike kuti tinene za kunchisiko tinaitanidwa ndi Inspector General komanso a Commissioner a Central Region anali pomwepo, komanso Deputy Inspector General Bambo Mwanga, komanso Director of CID Jesse Nyilongo, ndi ma DCP ena ndi maudindo ena aku polisi kuti tikambirane zokhudza mtendere kuti tikamakhala misonkhano mwathu tisamamenyane. Ndipo iwo a polisi anavomereza kunena kuti tiyeni tiyambe moyo wina, ndipo mukafuna kuti mulankhule nafe muzitiimbira mafoni, mutenge mafoni namba ama bwana osewa aliyense wa polisi mukhoza kumuimbira ngati muli ndi vuto. Ndipo tinagwirizana za mtendere. Nitafika kunchisi aliyense akhoza kutenga speech yanga imene ndinalankhula kuti amvere, ivi na polisiwo akhozanso kumvera zimene zinatsutsana ndi zimene zinachitika. Chifukwa ndinalongosola kuti okay, takambirana ndi apolisi kuyambira lero ife a DPP ngati tili ndi vuto achinyamata izidutsa mu channel moyenerera kuti tizilankhulana ndi apolisi mwamtendere. Ntangomaliza speech imeneyo ndinalandira phone yondiuza kuti lero londe nonse muthera kuti muthera komweko.
ndinaitenga nkhaniyo ngati amasewera, sinaitenge ngati kuti nanga sifa asilikali ndimangoti nkhani yaying'ono iyi titana nayo. Kena ukuona kuti nkhani ichabe ikubwerabe and mwa serious. Tinakumana pa filling station, ndi tinayamba kufunsana tiyenda bwanji. Okay, tiyenda azimayi watipanga nawo bwanji, tikana katoka amunafe tinenera kungonyamuka ndatano ndichite cheki kayi. Ndi ndinapanga cheki, ndinayankhulana poyambirira ndinayimbira a commissioner a Central Region Mai Barbara Nchenga. Inali funso kwa iwowo, madamu mundithandizeko, mmene munagawa ma region anu sinimadziwa kuti kodi region ndi andani, kumponera ndi region ya ndani. Ndi anandiyankha kuti imeneyo ndi amayi Manjolo. Bwanji anandipasa funso, ine ndinayankha kuti tikuoneka ngati kuti umene kuti kuzokumana ndi maataki. Okay fine, mwayimbira Manjolo komabe ineyo mwandiuza ndamva, koma mwini wake ndi uyu. Ndipo ndikanena kuti anandiyankha mwamwano kamene mwachipongwe ndinama, tinayankhana muno bwino. Ndinatenga foni ndikumuyimbiranso Jesse Nyirongo amene ali director wa CID. Madamu paja munati tizikambirana, tili ndi problem anandiuza kuti okay takumvani, tifufuze poti anyamatatu ali pa ground atiuze mmene zilili kumeneko. Sipanapite nthawi anandiyimbiraso foni. Okay, ndawadziwitsa a deputy inspector general operations, komanso muli ndi ufulu kuwayimbira kuti mukambirane nawo. Nati okay chabwino ndakumvani madamu. Sipanapite nthawi ndinayimbanso foni ija. Madamu, zimene tikumva situkumva zinthu zabwino momwe jana fotokozera Honorable Gangata. Ana kuti no, ifeyo tikufufuza anyamatatu ali pa ground, koma zimene mukunenazo tikusemphana zimene ife tikuziona pa ground. Nata chabwino tinanyamuka ulendo wathu. Titanyamuka tili mkati mwandime mwina ena amene anaona ma Facebook, Honorable Gangata analankhula kuti akuluakulu tili mtrouble, anytime tikoza kuona zinthu izi. Zitatero tinayenda mmene zimachitika zinthu izi kuti kwamveka sound. Nthawi yomweyo ndinatenga phone kuwayimbira Mai Jesse Nyirongo. Nthawi yomweyo, madam tili mwambushi. Ndipo kumbuyo kwanga kunali George Saonda anandipatsa funso kuti zikachitika moteremu ngati we msilikali upanga chani. Namuza kuti ndauza kale anyamata zochita, chifukwa nthawi imene futi inalira konivo yonse inayima, ndipo itayima ndinauza anyamatawo zochita. Ngati titakumana zinthu izi inu musapange izi zimene zoti zinazo siningalankhule chifukwa ndi zathu za usilikali mmene mmachitira mukakumana ndi ataki ndi siningazike pa air. Koma ngati wa polisi atafuna kuti adziwe kuti chidachitika ndi chiyani futi italira, ndi akuyenera kundifunsa kuti ndi alongosolere. Zitachitika motero momwe ananena vice president, ine nanena kuti okay fine, mmene zakhaliramu tiyeni tinyamuke tidzipita ku Lilongwe. Ndipo VP ananena kuti no, tipite pa polisi. Nati no, tikapanga ripoti ku Lilongwe, tisapange ripoti apa. Ifo tikapanga ripoti apa tiyambanaso ndi anzathuwa. VP anati no, tipange ripoti pomwepo patichitikira zinthupo. Your Excellency, tikufika pa polisi ya Mponera. A polisi anatuluka ndikuyamba kwa kankha anyamata amene amene amathawira kuti ku polisiko. Zimene neyo zidanifesa chisoni and zidandiwawa mu mtima mwanga. Bwererani kuno siku chipani, bwererani. Opanga zimenezo akhala mwini wake osi mbwana. Osadiso kapena sergeant kapena constable ai koma osi. Ndinalankhula mawu. Bwana osi, ndingakupempheni kuti mulankhulane ndi wamkulu wathu amene tinaye pano amene ali vice president. Ngati mulepere kulankhulana ndi vice president, bwanji mulankhulane ndine. Koma bwana amene yoyo bwana kuti ndi wa polisi mwina akudziwa ndiyeyo, anapanga behavior yoyipa kwambiri. And kuchilokanga kuti mwina ndi constable, mwina so constable ali bwino akhoza kumalamula pa station ipo. And anachita kuonekeratu kuti iyeyo akupanga ndale osati kuteteza anthu. Tinavutika Your Excellency. And kunena mwachilungamo ndi athokoze
anyamata amene tinali nawo chifukwa tine ndi security yakwanira kwambiri nda security amene wawa Your Excellency si anu yayi nda security vice president chifukwa vice president mwina anali konka ulemu pang'ono pamene akanakhala kuti ndi security yanu mwina pano mutamvote nalibe mabatire tagwetsera kucha chifukwa zinali zinthu zoti ifenso tidamva kupweteka kwambiri kuwawa kuti tithandizidwe ndi polisi sitinathandizidwe sindikupanga blame kuti headquarters sina ndikuti ndinayankhula nawo bwinobwino kumvetsetsana koma osiwa apa pa Mponera ndi amene anapangitsa nkhondo yonseyi endi kwa ine kuweruza kwa ine Your Excellency ameneyu anachita kutumidwa chifukwa iyeyo ngati wa polisi mene ndimamupeza Your Excellency atavala ka vest zokuti so ndi wa polisi ka vest itu mtima silipa sitake tili kuphazi anake awiri wa CID mmodzi ndi kanali constable sinamuone bwino ifota navala kasukumba Your Excellency ali oledzera mpaka na ndinafika kunena kuti ndikumuimbira phone pano pa Inspector General ndikamachoka pano Inspector General adzaone yeka kuti asitikali yake aloledzera mowa nditangotero anaja anathawa anzawo anauza tawani 14 nali ntazindikira kuti aloledzera Your Excellency tsiku limeneli popanda ineyo kuti mwina ndinaomba mfuti Your Excellency anthu akanavulala ndi mwina so akanaphedwa kumene vuto limene tili nalo Your Excellency anthu kumalawi kunoko ali ndi mfuti manyumba mwawo koma sima expert amfuti ndipo even ngati MCP kutenga mfuti kwapatsa anyamatawo adziwa kuti anyamatawo ali in trouble chifukwa mfutiyo sakuidziwa kuigwiritsa ntchito kwake Your Excellency pompo anena zokhuzana ndi nkhanza zimene akhala kuti panga chipungu kwa mbwatalika anampwanyira galimoto munthu oti amaziyendera zake amakagula mankhwala munthu sakupeza bwino ndikukumana naye ndikumphwanyira galimoto tikunena pano akufufuzabe up to now Your Excellency izizi ifeyo ngati anyamata a DPP tatopa nazo ndipo tatopa statement imene ndidakapereka ku ntchisi ndi zimene zinachitika zosiyana moti panonso even anyamatawa mesa ili mwanena kuti tisiye zinthu izizi today akuti pangaso izi nafe tibwezera ndati president wathu amakana ubwezera ndipo asapezeke wina aliyese obwezera zinthu zimenezi Your Excellency ineyo ndikwathokoza anyamata wonse amene tinali nawo analimba mtima pa Mponera sanathawe even munthu mmodzi sanathawe ndipo nkhondoyo tinayimenya ndikupeza kuti nkhondo ija ndikuyiwina ndikumapita ndipempheko pang'ono kwa anzathu a MCP tiyeni tipatsane ulemu chifukwa iwonso kuti ndi anzeru kwambiri yayi ifeso tili ndi ma expert amene so anachita kalowera mklasi kumadziwa kuna kuti okay mfuti imagwira ntchito motere iwowo ambiri ndi anthu oti anango atola kutengani mfuti muzikaomba ukhozokhala ndi mfuti koma kugwiritsa ntchito kwake usakuidziwa mapeto ake anzawo kapena kuti ife tidzalanda futi yawo yomweyo nkwatibulira so futi yawo yomweyo mfuti si chinthu choseweretsa iyayi Your Excellency mwachidule mmene zinthu zinalili uku sizinali bwino ndipo kunena chilungamo sizinali bwino anyamata athu ena anavulala kuvulala chifukwa choti mwala ukuchoka uko ndikubwera ndikummenya nawo Your Excellency chonde Your Excellency ife tikugwada kwa inu ngati kholo lathu kuti tilankhulireni koyenererako kuti atithandize for next time izizi kuchitika mwina tiyerekeze kuti akugenda konivo ya former president ine ndili ndi mphamvu kupanga china chilichonse chifukwa ndikufuna kuteteza former president siningalolere ne kuti former president mwala umupeze kapena chipolopolo chimupeze ineyo ndilipo chifukwa inu ngati mwapangidwa chipongwe even achakwera adzabwera poyera ndikunena kuti former president wapangidwa bwanji chipongwe mmangeni chisale ndipo ndikhoza kumangidwa chifukwa choti mwandira chipongwe Your Excellency tilankhulireni koyenererako ziko mkwambiri Your Excellency Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.